Nah, nah, magending, magending, nah, magending. Nah, uli jumah. Titiang Ulianto kan. Peken elektronik Maman Sampi. Sing ada. Bukan nih hujan-hujan cang igel nopéng. Begitu. Hujan-hujan jani apa Bang Sampi? Oh. Kayak kita mani ijo-ijo. Nih baru goyangin lodang ini udah macam kasih lah ya. Yang melajah ngomong sulan amang ibu silu kebus. Jani uli bidang lah, nu ijang uli songan aru. Nyaman yang orang ngerti aja ngomong kajian ini. Ada cuma kaja aman-aman saja. Aman-aman. Hidup icangnya 99. Apa deh? Sia-sia. Aying, uyang, uyang, aying, aying. Top, luar biasa, tepuk tangan dong untuk penabuhan anak muda. Nah, nah, magending, magending, nah, magending. Ini lagi lekang gini. Suun, suun, matur suun. Iya, tepuk tangan dong, malih pisan dong, luar biasa. Ini satu-satunya penabuh nyidang ngegending-gending gitu. Apa kerauhan ini? Uling pidan nih belatihan. Oh, bulan maan tabuh 20 koné. Hah? Selaé? Oh, bulan ngidang selaé berarti sing kanti 2 hari ba maan satu tabuh. Nih luar biasa, inilah anak-anak muda kreativitasnya luar biasa. Tapi titiang terus terang malih polih ngayah iriki ring jagat seni, jagat sala. Keliling Bali ngayah wénten karya puja wali lan patirtan Ida Betara. Ida Betara masolah napak pertiwi, satu-satunya wénten tingga yang tertinggi di Bali adalah iriki ring Sala to. Wih, tepuk tangan dong untuk kreativitas anak-anak muda kita. Tapi rasanya kurang semangat mémé né mabaju merah sing tepuk tangan. Ah, rambang, itu mau kibakan arep kori itu. Ah, rambang, tepuk tangan dingin-dingin. Gimana lebih semangat lagi? Pokon kapuk, pokon kedongdong, pokon berengat. Tepuk tangan dong untuk kita semua. Adan gumi gén besala, sala, sa itu adalah satu, satu itu adalah tunggal. L itu adalah lingkungan, A itu adalah aman. Inilah lingkungan masyarakat yang aman, mempunyai sebuah tujuan yang satu, mengharumkan tempat yang tercinta. Apa buin cara jani berbahagia, jero bendésa bahagia tuh. Iya, udah. Nih tuh, jero pecalang siaga tuh di depan satu, dua, tiga, empat tuh, lima, enam, liusan. Titiang ditelepon yén ten iwang sampun satu bulan yang lalu, olih jero bendésa. Lélé ngayana Ida Betara masolah napak pertiwi, selidan sababa pangidang mulai, langsung titiang berangkat, wau setelah nyemput Gus Haji Topok, langsung titiang lewat Demulih. Sampai bedangin di depan Balai Banjar, kasapo titiang olih jero pecalang dué, taler Ida Dané titiang iriki ring sala, dengan senyum sapa yang luar biasa, itulah senyum kekeluargaan semeton titiang iriki ring jagat sala. Tepuk tangan dong malih pisan untuk sala. Langsung titiang mriki seret, wau rika sebelah kanan titiang negak, kondén rauh beneh titiang negak, ampura icéna tiang wédang, icéna titiang jaja, inilah pejungguh yang luar biasa. Ya pas titiang negak, pas wénten upakara ring ajeng. Kadi ring Begawan Gita maosang sraddheyam satyam apnoti. Dengan sebuah ketulusan, jadilah yadnya yang utama. Yén sampun iraga di Bali yén wénten nglarang yadnya, dumugi dumadak dumadik, wénten wabah apapun akan terhindar dari jagat Bali puniki. Karena Bali ini adalah wali, wali itu adalah sebuah yadnya. Dumun ben di luar negeri, penyangsang liu penyakit, wénten tsunami, berapa juta jiwa meninggal dunia. Di Jawa tain mayadnya lumpur lapindo teka tuh. Penyakit sampun nyangsang liu, mangkin penyakit ulat bulu ada tuh. Sira uning bénjangan iriki ring sala wénten tumbuh-tumbuhan dué samian direbut ulat bulu, iratu sareng sami sampunang kawatir menyemprot ulat bulu. Yén wénten ulat bulu, titiang punya resep yang utama. Yén wénten ulat bulu, élingang tumbasang pengurisan. Kuris buluné pasti dadi ulat duglik tuh. Tapi mangkin terus terang nah iraga ring Bali, semeton iraga sampun nyangsang ngendah campah ring pura magedang bedak bedik anggona masalah gitu. Yén mangkin ampun kadi riki ring sala niki luar biasa, kenapi mawinan titiang sapunika? Masyarakat seperti ini karena apa? Pemimpinnya bisa sukses karena apa? Titiang barusan juga tanya ring jero pecalang, Pak Ketua Pecalang titiang, lalu Bapak, napi malih sebagian besar pecalang titiang ring sala adalah aparat keamanan. Titiang tanya barusan Pak Jero iriki ring sala, bagaimana sih kok bisa sala tepti dan semangatnya seperti ini? Beliau bilang, kalau ingin sebuah kepemimpinan itu sukses, harus punya modal yang namanya 3O. O yang pertama itu adalah otak, otak itu adalah intelektual, pemikiran. O yang kedua itu adalah otot, otot itu adalah bekerja bersama-sama dengan masyarakat. Yén sing masyarakatnya percaya ke pemimpinnya, tidak akan mungkin pemimpin itu akan bisa sukses. O yang ketiga itu harus punya ongkos. Ongkos itu sama dengan uang, uang itu sama dengan duit. Duit, doa, usaha, iman, dan takwa. Dengan doa, usaha, iman, dan takwa, niscaya sala ke depan akan lebih maju dan lebih sukses lagi. Nika udah biasa énten sapunika, dalam titiang juga dapat jero bendésa takénin nak dadi pemimpin nak kéweh, sing dadi ngubuh tiga kebo. Napi kebo nika, Pak jero bendésa? Kebo itu ada tiga yang jadi pemimpin, janganlah ngubuh kebo. Kebo yang pertama itulah kebodohan, jangan membodohi masyarakat. Kebo yang kedua itu adalah kebohongan, jangan membohongi masyarakat. Kebo yang ketiga itulah kebocoran anggaran. Maka dari itu seorang pemimpin katanya jangan takut dengan jangkrik, jangan takut untuk dikritik. Tepuk tangan dong, malih pisan untuk semeton kita di kiri sana. Nih, ngajak timpal di dia kadén nih, pasti pules. Penabuh ya sana ada di luar yang rambut panjang. Gitu sampura kadén titiang sira. Kayang né jaga bin magamel di papadang ati kelemah nah. Ijo ya pules né. Ya ngigel sih memang belemah. Nyangklak ya sirang ke sisi, besatep penontonnya. Iya, iya, iya. Apa wé? Nemu ci saja menyamuk sejak sini tuh. Jumone, jumone masih pada kan ada jumone, magending malu ada pasti. Tidak nengok penontonnya yang buat nanti. Campur saya zaman-zaman. Oh, ada penabuh nih. Aduh, penabuh, penabuh top, top sini nih. Ini penabuh baru. Gimana, gimana? Yang pengen jadi mawan deh. Bos, moyong ini bos ah. Ini bos sini. Yo, ale, ale. Sarung mula kedis ke studio. Hebat. Ada canggapan ngoboh-ngoboh. Ale-ale pengen adem sari. Hei, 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 hei. Kejengat. Amen. Yén ba ngigel jak nyaman cing ke kéné, batuk kejengat-kejengit nih jak kedua nih. Ah, ini, ah, ini, ini. Yén kal ngigel pang sing lek adi migin agak anggo kejengat, kejengit gén ci. Ah, patuh stres nih asalnya nih. Ya kemana, kemana Bang Patuh sini? Ngomong-ngomong. Aha, hehe, bungut ini migi, migi anggo migi. Penonton rame. Pekan ake anggo bungut ci. Didekatkan lebih pekan binti lengas. Hei. Aduh, patuh otak sini, patuh ke kene. Mikir tu maksudnya, mikir ngerti ci. Ye. Waduh. Mabading, mabading. Eh, marep mai, marep mai. Eh, kene. Mabading nih. Mai. Mai. Mabading. Adi matan cing ni bang mik bungut. Ya, coba hidup aku sini. Oi. Cing orang. Tukang sound lu, tukang sound tumbuhan Tegung Aji keriting. Lais sound ini, sing pules-pules jumah. Cek, cek. Cek. Tes. Tes. Cek, cek. Cok. Ini tukang sound bom peki. Kadang celuluk ke sini mati ah. Cek, nggih, suksma. Ayo. Ayo. Eh, ngomong tuh bang benar. Ayo nggih. Ayo nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Adi nggih, ayo nggih ida dané sareng sami. Ayo nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra. Nggih. Lengkapang nak punapi gatra kita bungut ci. Ayo nggih. Ida dané sareng sami. Ida dané sareng sami. Semeton titiang. Semeton titiang. Saking jagat Sala. Sala. Nggih. Adi nggih. Nah. Punapi Ida dané krama semeton penonton sareng sami saking Sala, saking luar Sala sareng sami suksma puniki. Punapi gatra sareng sami? Punapi gatra? Punapi gatra? Weh, suksma puput. Woi. Adi puput, punapi gatra lanjutkan. Nggih, lanjutkan kantos semangat niki. Sing maksudnya sambungkan munyi. Munyi sambungan. Sambung munyi. Niki suksma aturan titiang ring para semeton sareng sami luar biasa. Tumben jani ada calonarang kadi kuangan tongos mabalih. Sebenarnya harus perlu proyektor di belakang. Apa makada? Apa makada? 2 tahun terkungkung, 2 tahun iraga hidup bersama kolor nona. Oh, karena ada sebuah pandemi. Ada pandemi, kolor nona liwat, itu makada. Haris. Inggih. Nah, mula gitu. Iya, di TV ini ada hiburan, pasti ada siaran niaga. Artinya? Siaran lewat pariwara. Terganggu sebentar. Nah. Asal karya cara jani. Nah, nunas apa jani karya? Nunas ica. Nunas ica, ica itu apa? Kedék. Lan kedék pekenyong aja makejang. Nyago kena jak harus kedék. Kalau bes terus ben mani kedék do. Ada gitu. Bangli ya bono rumah sakit jiwa. Tapi sebenarnya yang penabuh. Tapi yang paling terus kedék. Nyén. Bos cai sing ada ngidang alang kedék. Nyén. Mawan. Serian cini tuh. Mara wajah cang meduman, wan mai ngigel. Oh, sing nyak. Sing maan honor kita cing. Sing maan honor, bo, orang bagi dua honor. Bang cing. Bo, bang cang benyep. Apa nih? Menek mai, yo bang amplopnya cang pis. Cocok. Makle sing dai nepuk. Biasanya mawan ketahuan sih. Ida dané bo 2 tahun sing dai ketemu. Oh. Gara-gara kolor nona. Corona. Ini maru pandemi kan buka gini. Penyakit luar biasa. Pandemi dunia pariwisata secara internasional bangkrut. Ekonomi murat marit. Kéweh ngalih. Maru pandemi. Pandemi. Konden main demi itu kalau. Main demi. Ini maru pandemi, konden main demi. Bukannya om nih tuh. Om apa? Tuh bayi meron itu om demi. Meron. Tapi raga tetap harus jaga kesehatan. Pakai masker, cuci tangan. Oh, biasa padahal yang bidan. Oh. Cuci kaki sebelum makan, cuci tangan sebelum tidur. Mabading tuh. Cuci kaki sebelum tidur, cuci tangan sebelum makan. Nah, pakai sabun. Betul. Oh. Umain limo 20 menit. Pang bersih. Pang anti jeglek ketas cerecang. Pang terhindar dari virus. Tolong deh jangan makejang. Tapi luar biasa. Tepuk tangan untuk penabuh dulu. Bo makelo cang sing dai ketemu di Sala, tokoh drama ada di. Nyén. Drama gong di Sala. Aduh tuh. Pada Ci Sinawan. Cewek apa cowok tuh? Ci lekad tahun kuda? 84. 84. Oh. Saput cai tahun 80 lekad nih. Mémén ci ni cang mitra ini. Oh, dong ada uli Sala tuh. Pemain drama, drama. Cewek apa cowok? Sala cang ini badah. Anu terkenal, Raja terkenal. Putri ada di ini. Anu jani nu ada. Penabuh nih mau mengganti ini generasi penerus. Oh. Pokoknya luar biasa. Pidan nyén, pidan nyén. Wah, pidan saya Utama ya, so memang ke dalam puri lah nih pun. Penabuh top tuh. Nah, batu artinya bu generasi, berarti inilah yang kita butuhkan. Banyak regenerasi pemuda bu bersatu, nyak ai penabuh becik luar biasa. Tapi tawang ci ni penabuh ini. Aryo ni dini tawang ci. Oh. Rejang Renteng. Dapat muri biasanya. Wih, jang 100. 300. Masal rejang renteng. Sing ada né rejang renteng masal. Karena semangat. Yén pidan latihan rejang alit-alit rejang déwa. Rejang déwa. Latihan di wantilan sing ada nyak mabalih. Adi sing ada mabalih. Alit-alit to. Jani rejang renteng latihan, wih. Jam 5 ke latihan, jam 4 mabalih banjaré ramé. Apa makada? Oh, men PKK ke latihan lanang-lanang ke balih jit PKK ke ringkel. Rejang renteng PKK ngaé rejang renteng. Ané alit-alit. Iraga jeg ngaé rejang. Lanang-lanangé makejang ngaé rejang. PKK rejang renteng. Rejang renteng. Yén cowok-cowok? Iraga cowok-cowok ngaé rejang. Rejang apa? Rejang ngelenteng kaé. Rejang ngelenteng. Ané lingsir-lingsir bin kaé rejang. Rejang apa? Rejang rengket dulu. Bang adi kéné. Tapi né luung né, kenapa di Salur bisa seperti ini, cara tutur Cimara? Tengah penabuh ini tawang ci né. Nggih. Grup Sanggar Petak ané nyakcakin ci di papadan, né bu penabuh ini. Nah, artinya No. Ngidang ngejak ke Gianyar nih seka. Luar biasa. Oh. Sing ya gitu. Artinya seka itu di Jogja dari nak maseka. Artinya seka karena kita tidak punya sebuah kelebihan, tidak mungkin drama, bisa ke sana. Nanti mewakili Bangli drama. Salo. Jani bisa ada ngalih drama. Makejang lah ke dalam puri pemain. Berangkat. Drama bisa ada nang alih, jadi prembon Calonarang nih, lais. Lais. Calonarang jag ijo-ijo jag ramé. Apa makadé? Calonarang demenan truna-truna. Milenialnya demen saja. Karena Calonarang itu penonton magenep versi. Oh. Ada seken mabalih igel-igelan. Ya. Ada seken mabalih anak kerauhan. Ya. Ada seken mabalih Ida Betara Masolan apa Pertiwi. Benar. Ada masih seken berpasang-pasangan di luar pura gitu. Ada sih ada orang tuh. Di luar pura. Itu bawa hobi dia. Tapi kan jadi cara sing nawang gitu kan sih kayak jani ini mau pasangan sih. Pasangan. Wah, kudu kadén ngelah. Cang sing ngelah kéto. Kurenan ci pusing nunu masih ngitungan gitu. Cang sing demen. Tadi gitu. Pusing mana? Kapah perai ini gitu. Sangkal tadi bicara jani anak-anak muda di Salo. Hah? Bila perlu mari kita berikan sebuah pendidikan. Apa? Jangan salah sebuah pergaulan. Benar. Karena yang cara jani liu karena salah pergaulan tawang ci. Pergaulan yang salah itu jenisnya tawang ci. Yén luh ajak nak luh, nak kéngkén adané to? Luh puturu luh lesbi. Lesbi. Benar. Yén muani puturu muani. Homo. Homo. Apa sing pelih? Oh. Yén luh jak nak muani. Hobi. Hobi. Men luh jak muani hobi. Yén luh muani luh. Slogan di. Ya, ke pamisiti kan, nah, kawin sedoro. Tapi yang cara jani, nyén timpal ciné pidan adané dini? Wah, dini Yasa Jutama. Tahun kuda ya lahir? Buat patuh tahun 60-an. Tahun 60? Tahun 60. Ya, tahun 60 jak aluh ngayadan. Cara cang bungut mau pepolan awak éné pitopok adan. Yang cara nyaman ciné Dori? Ada nyaman Imawan adan. Tahun kuda to? Ini tahun 60, patuh. Adaan gitu. Imawan. Né buinan gamang. Ijo ada Calonarang teko di Ubud. Jak ada. Ijo alih jak ada mulih pedidi anu atuang sinyak nén bojo mau. Nih, Bu, tidak diundang datang, tidak dijemput teko nih, cara Blangkung nih. Ada gamang, Bu. Yén bani cara gitu. Tahun 60 ada aluh-aluh. Aluh ya ada. Yén cara ci. Topok. Jak aluh, mau pepelan bungut di topok. Belanjaan tegah ilenju dan. Adén ciné? Di Blengkeng ada. Aluh. Aluh. Yén cara jani pisagan ci rumah? Mantan Bupati Karangasem zaman wuk gejor lekad. Gunung Meletus. Gunung Meletus. Nyén adané? Geredak dah. Aluh, aluh. Aluh ya ada. Ma yén cara ci pisagan ci ni nyén adané? Itu tahun 2000 lekad dauh umah cai lantang adané. Nyén. Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani ada. Ngupiang misi Mangsiani. Mangsi selem ni nak luh, nak luh selem Mangsiani ada. Ganti orin. Bune cang ben wani ganti adan panaké pang lebih keren mé. Nyén. Badang Wati ya lu. Tapi itu kan zaman jani kadang-kadang kebanggaan orang tua, apapun bisa dibeli oleh orang tuanya, anaknya pasti seperti itu. Ngidang beli mobil Xenia lekad panakné luh. Nyén adané? Ni Luh Putu Seniawati ada. Xenia. Xenia. Lekad berdua. Beli Kijang Innova. Nyén. Muani lekad. Nyén adané? I Madé Nova Rianto ada. Innova. Innova. Lekad berdua. Truk beli no. Nyén adané? I Nyoman Diesel Astawa adané. Lekad selantas nomor 4. Tabrakan truk. Tabrakan. Bosnya Jazz beli. Oh, mahal di atas 50 juta tuh. Sing, sing mahal Jazz beli. Jazz. Karena tabrakan bosnya bareng mau tabrakan. Jazz. Ke Jazz bae sing sulit. Bos nih. Sopir nih Pero. Sopir nih Perosa beli. Perosa nu bani teka-teka itu. Sing misi ban Perosa. Perosa. Perot satu. To jani. Tapi ci bisa ganti ni karena pekerjaan ko ni pidan. Oh, pidan to dajan umah cangé magaé di PDAM, Bang. PDAM. PDAM. Tawang ci PDAM? Perusahaan Daerah Air Minum. Oh. Jadi jumah cang di Bangli ngajanang PDAM sih. PDAM. Perusahaan Daerah Angin Mekos. Adi angin mekos? Puter kerané jeg munyin bojog besu. Kéngkén? Anginan ada itu. PDAM. PDAM, Perusahaan Daerah Air Minum, panak-panakné makejang mah alat-alat PDAM. Yang pertama. Wayan Ledeng. PDAM. PDAM. Yang kedua. I Madé Kranianto. Keran cocok. Yang ketiga. I Nyoman Kilometer. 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 Nomor 4. Lekad nomor 4 sing daén mayah. Nyén adané? Ketut Segel adané. Ulian sing daén mayah Segel. PDAM. Oh. Nah, dajan umah ci to di? Dajan umah cang di PLN magaé. PLN. Perusahaan Listrik Negara. Makejang panakné alat-alat listrik adané. Oh, yang pertama? Wayan Kabel. Listrik. Listrik. Yang kedua? I Madé Saklar. Ané ketiga? I Nyoman Setrum. Nah, yang kita nomor 4 nyén? Lekad nomor 4 kebakaran rumahné. Nyén adané? Ketut Konslet adané. Terus sing nyak keren, sing nyak keren bisa gancang jumah di Sulan, tawang ci adané? Uci di Sulan. Sulan, cang. Sulan ya? Oh, deh. Tawang ci adané? Nyén? Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Pas lantang ai adan, Sang Suratma énggalan kéweh nyatet. Pang keren adané. Wah, ajak singkat, Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari, Cuin. Singkat? Singkat Tuin, Putu Intan. Oh. Yén jumah cangé Tuin, itu packing cangé, no. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat? Tuin. Singkat. Singkat. Mé yén jani adan liuné singkat kéto méméné nyén? Nah, singkat masih. Nyén? Mék Tuin. Oh, Mék Tuin. Mék Tuin. Bapakné? Pak Tuin. Singkat. Singkat. Dadongné? Dong Tuin. Singkat. Singkat. Pekakné? Kak. Pekakné, pekakné. Ada, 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 ada. Ya pekakné. Cai brengsek, pekakné dia singkat, yén dia singkat sih ya kak. Wah. Rojok, rojok, rojok. Sing dadi ngomong gitu. Tapi ci sebenarnya anak buntung san jani maan ngigel di Bangli. Jadi gitu. Pang sing cara di telun ci ngigel ajak cang di Kodia. Hah? Kéngkén naon ci kadi uyut kita ajak tukang sound uyut. Tukang. Tapi ini soundnya luar biasa. Ya. Oh, tepuk tangan dong untuk sound titiang, Gong Sound System saking Ben Manian ada gaé dini pasti alih Gong. Nah, nggih, Bang, mudah-mudahan nggih. Bang, mudah-mudahan maksud. Cang andén gayané keur dini mau dilangsung. Soalnya luung. Saja di Badung, di Buleleng dia ngigel di Minggu dengki itu Tukad Semaga tuh. Tukad Semaga dan jak munyin sound sing munduk sing jelema mamunyi kuluk mamunyi di sound. Gitu. Banyak aku gaé. Bapak tukang sound benin pesoné pangluungan munyin dia. Wih, nengeng mata nani ni kata. Gitu. Goréng aké poloné. Mata tagih goréng. Yang mau Buleleng kasar-kasar aja bunyinya. Sing, nah artiné kekeluargaan. Bener. Pasti jadi di telun tuh kéngkén ci, ci bok li dija ci bok dong. Padahal ci nak bagus cai-cai amat sih. Di Badung no. Dija bok li Bangli. Oh, li Bangli oh katanya. Éwér itu bungut cang. Oh katanya. Nah, di Bangli kan gitu, uli kota, uli Guliang, awang ajanang, oh, terakhir. Akhirnya, oh. Oh, uli jauh, uli Bangli, oh, bo panding sapura ini, oh. Nah, di Bangli itu, uli kota, uli Guliang, ajanang kuat-kuat. Kuat-kuat nih. Yén jumah ci di Sulian apa nggon jukut? Sayur. Sapa tuh? Bayam. Bayam, kangkung. Bah, di Bangli sing. Men? Honda Jet matik apa nggon jukut? Oh, sing ngaé ci. Coba ci matakon ni ajanang lodang, oh, Guliang di kota. Apa nggon jukut, main jukut Mio. Anu. Jukut Mio atau Mio nggon jukut amat wong bungut ngapa? Mio gitu. Oh, Mio. Kadang cang ya jet matik jukut. Kan ada di kota Bangli. Benar. Yén ngajanan di tempat pariwisata. Dija? Penglipuran nak ngomong itu tawang ci ngoto. Wah, ditu tugel-tugel ci sing bedain gemu. Tugel-tugel. Pelipuran Village. Ah, the traditional village. Yang itu di model tugel, tugel. Oh. Ya, selamat pagi, dok. Mat gibu. Udah bisa deh, du. Ring simpang ring dok. Tawang ci. Apa tuh? Ini bagus simpang ring pondok. Oh, nah, munyi pelipuran tuh. Nganginan bintik. Dija? Sidam bunut. Sidam bunut, aé ajak not. Aé ajak not. Aé ngelur ke jegegan bunute. Ada bébék matalo di pundukan itu, udah ke not. Kalau sidam bunut? Aé not de bunut eh. Kalau sidam bunut, aé ajak not. Ada di bunut deh. Sidam bunut. De bunut deh. Nganginan bintik. Dija? Jehem. Jehem melentet. Melentet. Yén ci ngomong, tén ci, sing ada nak sugih-sugihan kena di Jehem. Sugih nih. Wih, sanggah ada pesugih cang batinin sanggah yang segala apa. Adi bisa betara kita. Ah, tuh ditu beli sanggah ke Bataran man. Sing adi nyak ada apa sanggah masih sugih. Nang belum dagang sanggah di Jehem. Ada sing orto. Yén ngomong jak uli ja, masa bang bungut cini di aspalé suapi bisa. Kéngkén jenisné? Uli ja, ya, uli jam. Masa bang bungut uli jam. Jak pram, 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 suapi. Jam, ngomong nak di jam. Ija yan, ke Tegalé kali di, kali kut. Jam. Jam, ada. Ngajanan bintik. Ija. Antugan. Wah, yén di Antugan besik tepuk ci nak lolo jak tua kadén ci bumi jagan di Pekan Bangli. Lain ci ke Pekan Bangli. Di Pekan Kidul. Ada uli Antugan nak tua nak lolo. Uli ja, Mek. Titiang uli Antugan. Uli Antugan to. Ngorta nak uli Antugan bin ngorta. Apa, apa, titiang apa piyo tuang lapé. Tibi ngai palam dasa bungkul. Kelah olo-olo kenyama. Antugan. Antugan, Ratu Ledang, titiang taler subak tai. Ci bes beler ngudiang urusan bak tai sepiteng to. Ah, subakti, yén itu subak tai. Dorong-orongo. Terowongan to. Ah, di terowongan. Orong-orong. Dorang-orang, yén itu do orong-orang, mabuk, jak soret, sabuk. Antugan. Antugan. Tapi kan koné ci waktu magaé di Dinas Kebudayaan jak Aji Pandungé kan kéngkén koné. Dong, orang itu sakit bahasanya. Nah, kéngkén tahun kuda. Aduh, aduh, aduh. Kéngkén ceritanya. Aduh, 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 orang itu. Adi to ortang, ortang. Tahu, sing ngaran sakit bahasanya. Nah, danginan jadi danginan. Dija? Sangkan Aji. Sangkan Aji, A sing ada, E makejang itu. Sing ada A? E, E. Kéngkén contohnya itu. Eli kawo polih kacang Garuda. Driki kanggiang kacang menyeh-nyeh. Kacang apa nyeh cingé ngai? Adi nyeh. Betul. Menyanyah. Nah, sing ada A di jum kejang, oh, Sangkan Aji Metro, ci sing menawan Sangkan Aji. Bin, bin itu ngomong. Driki wénten prembon li kawo nak ngeband. Oh, artiné Sangkan Aji ada prembon, dauh Sangkan Aji grup band konser lagu pop Bali. Adi konser. Ngeband. Ngaben, bah. Oh, jauh saja nih. Nak ngeband. Nah, nah, so ke daerah Tembuku nah. Iya. Ke daerah Susut di Tangan Peken. Tangan Peken. Wah, Tangan Peken soleh-soleh. Ah, kéngkén. Masih ada di Tangan Peken nih. Ya, samping gini di Sulan apa mamané? Padang. Tangan depan, elektronik mamané. Ngai-ngai sing ada kéto. Di Tangan Peken elektronik maman sampi. Sing ada. Bukan nih hujan-hujan cang ngigel nopéng. Begitu. Hujan-hujan jani apa bang sampi itu? Kan elektronik. Apa? Yén ci Padang to apa mamané? Apa bang sampi itu? Oh, tapi kéné ja nah. Nggih. Tembuku suba. Benar. Kota suba, Susut suba. Ayo ke daerah Kintamani. Ah, Sulan, Sulan. Ah. Sulan ya. Bungut ciné. Adi bungut ciné to ida dané penonton Sulan. Oh. Munyin Sulan kan ada standar-standar. Ci kan uli Sulan. Gua tahu, cang Sulan. Ané standar. Baik-baik duén lah. Ané orang jelék nyén. Mentu dia munyin cang ngomong mancing. Men munyi tangan, dangin umah ciné petang ci uli jauh mantu kan ortuang ci dini, masak dialék Sulan, sila milih paling luung munyin Sulan. Munyin cang munyin Sulan, cara luung lah, luung lah. Nah, luung cara ulungan tingkih munyin Sulan. Sing ada kresek, ana ceput gitu. Ija dua aja. Lodo, wah. Bungut ci. Ija, béh. Ah, tambus kerontong yang ayo. Ci nyelek-nyelekang cang ci dini. Dua aja, blodoro dua aja. Susun, Kintamani, Kintamani lah. Nah, wah. Nén malu dék, Kintamani ijo-ijo. Nih baru kuyané lodang ini udah macam kasih lah ya. Biar melajah ngomong Sulan amang ibu silo kebus. Jani lablab silo panas-panas sama gitu. Ah, enggak dua. Belajar. Héi, gaji. Héi. Munyin cang ngomong di lénang, di lénang. Dah munyin cang nih ngomong. Ngai, dong kio lénang ngomong munyin cang nih, mai. Munyin Sulan. Ya apa tuh ya, Yun aja. Ci berarti sing ngerti nih. Yén nak di Sulan metakon, apa nu iya Yu Dwaji? Hah? Lu bulanin apa ngotonin gitu maksud? Nih bes keliwat lung munyin Sulan. Bulan 4 nyaplir munyin cini. Artinya? Apa nu iya Yu Dwaji? Lu bulanin ngotono. Yén iya Yu luano Dwaji nu gedé nu maru muani nu. Oh. Adi apa nu iya Yu lu bulanin? Nah, nah, ini orang luung munyin Sulan. Nah, nah. Nah, ngomong, ci ngomong. Apa darang asian tahuno, pinango, tempeno. Ci sing ngerti né, yén di Sulaan menekankan kata itu sebaik-baik mungkin dan diperjelas sejelas-jelas mungkin, ditekankan dengan kata no. Tempe no? Betul-betul tempe. Tahu no? Betul-betul tahu. Pindang no? Betul-betul pindang. Oh, yén no bahasa Inggris, bahasa Indonesia? Ya tidak. Yén tahu no berarti tidak tahu. Tempe no tidak tempe. Berarti tampalan belalu apa sih? Tapi kok mau apa sih itu? Eh, hei. No. Lén, lén. No udah. Dialek naké petang dua aji dini. Jadi dini sih lagi ngomong. Ngomong, ngomong. No, wo. Nawo. Nah, su, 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 su. Su munyi cari. Apa deh? Su, su, su. Sudah apa? Ah, sudah apa? Kintamani lah. Kintamani? Oh. Nah deh. Abi tadi. Hei, besuwun, besuwun. Suwun udah. Besuwun deh. Nah, aja nu, wo. Ini bangsat sih. Ada munyi caci jelek caci. Munyi nak lén tuh tangsi ini. Nah, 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 Kintamani, Kintamani. Kintamani deh. Binde. Jani, wo. Wo. Nah, bé. Nah, nah, Kintamani, Kintamani. Kintamani. Ah. Nah. Kalau Kintamani. Nah, wo. Bina, wo. Aduh. Besuwun, besuwun. Kintamani akhirnya. Tidak ada o. Nah. Coba meja. Meja. Kemeja. Kemeja. Baju. Baja. Sepatu. Sepata. Pipi. Pipa. Pokoknya Kintamani adalah A di belakang. A belakang. Oh, halo. Halo. Cang jani anggap ci. Ya. Anak uli Songan. Nggih. Ci uli ja? Ih, uli cuma Kaja. Kaja. Uli Bintang Danu, icang uli Songan, aduh, nyaman yang ngarang ngerti aja ngomong Kaja nih. Uli ja? Uli cuma Kaja, Imawan nyaman icang ini. Imawan. Bapak, bapak, Imawan bapak tuh cara icang. Kéngkén. Bapeli minum sirup, pil bakat Jamal kéné pada dia nih. Dong ci uli Songan ci. Ih, cuma Kaja Bintang Danu cang di Songan, aduh. Man keadaan ci di Songan? Keadaan cuma Kaja aman-aman saja. Aman-aman. Hidup icangnya 99. Apa deh? Sia-sia. Maksud cang keadaan itu aman-aman saja. Aman saja. Hasil pertanian. Hasil pertanian, aduh, cuma Kaja kul ada, bawang ada, suna ada, jair ada. Tipat tingkah kara juang apa di ali mana dilakun kuranan pelai bang timpal, bah. Iya nih, cang ngomong cara Kaja nih mau beli sudan bungutan nih. Besegan munyi. Udah beli yang. Tapi yén betawang cara dugas nih, ngigel di Pura Kaja Kangin, di Songan, dungu omongan kita ngelek-lek. Aduh, karena nyaman di itu request pengomong dialek Songan bakat omongan tiang nih. Tadi ibu anu jegég itu nyengku dah. Wih, jegég sajaan mula ibu nih tuh. Madan, madan ni lu gembrong nih. Lu gembrong. Lu gembrong ada nih bungut nih cara tengkek. Bat, bat, ci. Bang munyi kengkek apa dia? Sangkal cara tengkek. Wih, mau lipstick pink. Pink. Kulitnya selem. Bajunya kuning. Kuning, cara lélé mau basuh kunyit. Mun kulit selem, jangan kuning kan lélé basuh kunyit. Ya, ya, orang cang mau baju putih masih pelih. Mencing tadi bang munyi. Yén orang cang mau baju putih kulit selem ben pelih. Mungkin. Bedudolong di tepung. Tapi kan bordiran baju dia luwung tuh. Tiang wel ini gini ya. Wih, Bapak Topok, dialek tiang ini idang banutin, mung Sugiani ngarap apa bisa bae, dang. Sugiani sing idang. Sing idang. Tuh, kalau Kintamani itu adalah A. A. Beda jauh dengan di Jawa. Oh, kalau di Jawa kiranya O. Di Bali, A. Sebagian besar. Betul. Yang di Jawa, O. Arjuna. Arjuna. O. Jawa. Bimasena. Bimasena. O. O. Werkudara. Werkudara, Jawa. O. O. Gatotkaca. Gatot Kaca. O. O. Menyanyi. Menyonyo. Eh, dia masih ngerti, Ji. Adi menyonyo, menyanyi ya tetap menyanyi, adi menyonyo. Menyacang omongan, oh, terakhir sih menyanyi, yang Ji kan menyonyo orang. Nah, Gatot Kaca, Werkudara, di menyanyi ya menyonyo. Tuh omongan menyonyo. Adi gitu. Ada hubungannya tuh. Mungkin. Sangkal yang ngortang ke kita perlu berikan sebuah informasi pada anak-anak muda, terutamanya penabuh. Mungkin. Ya, kenapa yang baru ketemu dengan seorang wanita, dengan seorang cewek, jangan baru ketemu, baru kenal satu minggu diambil sebagai seorang istri. Harus nilai. Harus nilai, harus dipelajari karakter seorang wanita mapan kakon kurenan. Ap, kéngkén carané pelajarin karakter. Ciri karakter seorang wanita adalah dari cara berpakaian. Ingetang tuh, Wan. Yo sing ngerti. Asal kali nak luh ingetang cara berpakaian nah. Tulis. Pakaian ini yang mencirikan karakter yang utama. Sabut cangé cocok ngurtu ya. Patuh, patuh. Patuh, pengangé. Tawang ci karakter wanita pakaiannya. Apa nih, Tole? Pakaian yang mencirikan karakter seorang wanita yang paling khas adalah BH-nya. Oh, BH-nya cingakin. Oh. Luluh joh, no. Yang sangkal saya bilang tepuk anak cewek cingakin lu BH. Adi kéto, ci suba kenal, dengoké seledetin gitu. Oh, yén ada nak lu warna BH-nya merah. Kalau ada wanita pakai BH warna merah, itu artinya wanita yang berani, pemberani, berani bertanggung jawab akan keluarga. Oh, itu ciri. Kata itu dulu warna BH merah. Yén ada warna BH-nya pink. Pink itu artinya wanita yang romantis. Aduh, tuh balik. Kasal ada mau BH pink ya kangen tunangan romantis. Yén ada warna BH-nya kuning. Hati-hati tuh. Inggih. Patuh cara lampu traffic light, biasanya kademen selingkuh biasanya tuh. Yén ada warna BH-nya putih. Hati-hati masih. Adi. Biasanya ke dewan-dewan tuh. Adi. Bakal jero mangku bin bidan. Wah, lu ngono gitu. Hah? Lian ngantem, masih lu kan menegang nyoh ajak sih. Putih, putih. Yén ada warna BH-nya apa aja warnanya? Oh. Misi bintik-bintik selem. Dosa juang. Adi gitu. Yén ada nak lo apapun warna BH-nya misi bintik-bintik warna hitam. Tuh juang. Adi gitu. Tuh nak lo kumel ada gitu. Yén ada nak lo semengan sing mau BH, tengai sing mau BH, peteng sing mau BH. Dosa juang. Adi. Tuh nak lo stres ada gitu. Jangan gitu, demen mulai sing mau BH. Pada waktu kan. Oh, gitu. Iya, ada petunjuk tulisan. Karena jani. Oh, ada nih dini. Di Pura Dalem Sala. Satu nih ci lengah. Siapa jang ijo nyatu nih? Di Kediri Raja. Di Kediri Raja, pantas pas yang ada ngalih nguluk-nguluk makejang. Nguluk-nguluk. Kediri dini, Erlangio di, Peradah dini, Walonato dini. Masyarakatnya pada limawan duén terus. Oh. Jani dada sangatan. Mapan iraga ba kéné guminé. Gumi ba gubrug. Ulian léak. Ah, da takut kén léak, iraga makejang panak léak. Jangan ngaé cang sing nyak dadi panak léak. Ci ajak cang panak léak. Sing nyak cang. Mawan baru panak gamang. Lungan. Lungan panak gamang, panak léak. Panak léak, sing nyak. Ah, cang ajak cai panak léak. Léak. Léak tuh ada dua lu kén muani. Léak itu. Takut. Iraga nak makejang panak léak, panak léak tuh ada dua luh kén muani. Luh kén muani. Léak luh kan lawan léak muani, mapan sastrané maosang léak. Dadua. Sastra léak dadua. Oh, léak. Oh. Kan ada léak luh lawan léak muani. Yén kita, yén sastrané ke kita bedané kéngkén. Léak. Oh. Tuh, Bu. Yén luh muani. Yén luh muani beda tuh. Beda. Kalau pengingetin munyin léak luh, kalau pengingetin. Yén léak luh. Yén léak luh uli tembok hidup. Kéngkén. Dingang kopi. Kéngkén. Kan sudah léak luh betul. Yén léak muani. Yén léak muani bin kerasan. Kéngkén. Oh yes, my God, no. Nah. Ci bas ngaé-ngaé ci. Nyaka beneh, nyaka sing. Tapi nyén gumi ba grubug. Gubrug. Uli ani walu nateng dirajak sisiané. Bener. Semengan gelem. Sanja mati. Sanja gelem. Semengan mati. Terus pundak patik gitu. Jadi kéné carané yén ané mati. Tetapi ini jani jeg dini sitra terbersih di Indonesia, lé jeg dini. Oh, iya, luar biasa. Maka ci sing takut mati. Yén pidan takut mati karena serem di situ. Yén jani jeg bani mati tidur, bani di situ. Yén kita bayu cikal mati. Onén. Bu, jangan lé gaé. Napa sing ulian ci, ulian cang? Hah? Kasép kadi rasa. Mapan guminé cara jani, nyén pada tunasin. Iya. Nyén kar melen Sang Sinatria Mahapatih tunasin. Mapan ada Mahapatih dini di Kediri Raja. Tuh, tunasin. Ada bisik. Nangkil ke Karang Kepatihan. Adi angga andane Gusti Patih Taskara Mangun. Bang misi majalan. Jalan lebih gede. Ceritane liwat joh iraga ke Karang Kepatihan. Lewat kiri, lewat kanan. Pang suba lantas neked dini di Karang Kepatihan. Nah, anggap saja bo nah. Tangkil cing angga andane Gusti Patih. Nah, cerita. Oh, inggih Ratu Gusti Patih Taskara Mangun. Terus, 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 terus. Pas cepet tuh, adengan bintik. Inggih. Ratu. Niki Gusti Patih katib wastane niki. Wah, dong, kira jane wis. Ini kumis nyempet. Kumis kedas Ratu. Katib ada di situ. Dong Gusti Patih. Oh, inggih duaning puniki sampun panemaya Ratu pacang medal, durus, durus, oh, Ratu Gusti Patih. Medal, medal singgih Ratu.